Hatüo All India Radio Station Kohima, hipak ngoi phei jamshe tenappu ngaolan pong jai phanang. Wangne kengnyulan jaiye tamnang. Governor La Ganesan-e ipu-a Viksit Bharat at 2047 te tangshimlan mongpu phei lingyange Develop India linglak te ipu ngohnang. Tapi ST Assembly Constituency mepu üla lipu Wangpang Konyak-e Nagaland Legislative Assembly jing member ne jingpu ya. Üne Chief Minister Neiphiu Rio-a kahtoknyu me meritocracy trend ngaikhan ngaipu iye tam, üne tangshimlan te wei-e petlak te mong phalak iye tam. Ngaolan khoi-e pha tamnang. Prime Minister Narendra Modi-a menyih video conference me Viksit Bharat 2047 Voice of Youth wange tam. Tapa taitam me Raj Bhavan Kohima me screen ne meng. Tame Nagaland mepu Vice Chancellors, Deans, Directors she faculty members lamme lampu university she central institutions mepu lan ümyangki. Tapa taitam me ngaoyange Nagaland Governor La Ganesan-e itampu-a India punga me turning point ja me ngohnang. Governor-e itampu-a India Viksit Bharat at 2047 kaiye US dollar 10 trillion phongshan temtayange lanshe jalonpu jatli linglak tepu ngohnang. Hatüo wongpong hipak me India yongpu iyange Governor itampu-a tangshimlan jing wongpong ülam shing yahyange üne ishe yahlak wongpong ngohnang. La Ganesan ipu-a Viksit Bharat at 2047 ta tangshimlan-e mongpu phei 2047 me peiya Develop India ling ngailak tepu ngohnang. Paje itampu-a tangshimlan ngao wünga Viksit Bharat at 2047 jing wongpong segment ngohnang, taowa tangshimlan ngaopu wongnang tamyange India tenyih ngainyihpu sapnyikpu te hangke ngao linglak üne ngoikelak wangpeng panta me toishao lamnyu ümei jolak jeng me jute üla shinge okpu ngaolak lingjong ja pha tamnang. Governor, University Vice Chancellor she lamme lampu educational institutions jing üsanglan te yoi jing institutions lan me taitam hei function ngohyange tapa campaign me students lan meitam yahlak jingne henge tamlak i tam. Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer-e Tapi ST Assembly Constituency mepu üla lipu member Wangpang Konyak te menyih office jingpu pha tam. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, Wangpang Konyak-e Minister for Forest, Environment and Climate Change hei Village Guards, CL John, MLA and Advisor for Prison and Stationery, Kropol Vitso, üne party leaders hei i jing constituency mepu supporters lan shong me jingpu yahyangki. Advisor for Urban Development and Municipal Affairs Zali Rio-a menyih Kohima me Clean Toilet Campaign Information, Education and Communication, IEC, video wange tam. Toilet jaoshe anglak ngaolan yahlak jingne State Mission Directorate SPMU 2.0-a Clean Toilet Campaign ngoh peipu phei woiya Dreams Unlimited te jampu phei video ja ngaipu ngohnang. Campaign te shaopanli 11 me wangpu shao ümli 25 me shokelak. Urban India me public hei community jing toilet jonpu meiye pao anglak jingne toilet lanshepu me moilan-e jaoshe-a nam no-a pao jolak müktak pe phei hatpa nga lao linge campaign yahpu ngohnang. State Mission Director SPMU Elizabeth Ngullie-a septic tanks khakshu-e yelingpu hei nala te kahmak hei yeng taipu jeng i tam. Nyuma i tampu-a sha-a tengoiya kahta billion 3.5-a toilet ümei yenangpe ngohnang. Kahta million 419-a sha-a tengoiya kongai me jemjaipu ngohnang. Mission Director pao i tampu-a wangpeng nga mei nahalan-a toilet nu khakpu me ngaipu tak kaiye nyi jaiye haja ja üyan ma-a lipu ngohnang. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-a kahtoknyu nopu me meritocracy trend ongkhan ongpu jeng me i tam, üne tangshimlan te pei-e wit pit te weilak te monghahlak i tam. Rio-a khongtap shüpshalak jingne democratic principles jolak jingne üne hatüo woile shüp angpu ne mengma yemeipu ngaikelak she teingao phapu i tam. Chief Minister Chichama Village Youth Organization, CVYO jing Golden Jubilee mo Rohol Cho Amphitheatre Chichama me menyih yinjengpa ne peiyange ngao tamyangki. Üne Chichama a ijingpupa yimlan chingshao tüome ipu shonlan yoi ngohpu ngohyang phei she ishe-a ngaoyange iman-e wange jampong lingpu te ye-innu ne tam. Üne kahtalan te chingshao hei Angami jat min meiye anglak i tam. Ngoikelak weipalan ne tangshimlan ngohkelak iyange Rio-a tangshimlan te sha-a pu wei petpu khongtap shao te kemlak jingne moiman hei guidance yamlak i tam. Rio-a nok noksa hei chingshaolan me wangpu-a competition yaha ngohlak iyange sokali-a tangshimlan te wongnang ngailak jingne lingpulan i tam. Chief Minister shüpshapu ngohlak i tam üne community ja kih-a ngohlak wongpong jeng i tam. Symbolic ülam ja me Chief Minister Rio-a CVYO Golden Jubilee Monolith epa tamyangki. Akashvani Kohima me ngaolan yelakpe pha tamnang, ünyo numan-e hatüo ngaolan-a News on Air app, YouTube channel AIR News Kohima, üne Akashvani Kohima program yo jaipu oklak. Ngaophen üyong ja lingpu me Supreme Court-e Centre jing ngaophen pu te mongpu phayange Constitutions of India jing Article 369 taiyange taowa Jammu and Kashmir jing state nopu te special status pha tam. Centre wangha jani 19 me Article 369 taiye wün üne state ta Union Territories nyi Jammu and Kashmir hei Ladakh ne yanne ngai tamyangki. Judge nga Constitutions Bench me Chief Justice D.Y. Chandrachud te woiyange Centre lintepu wangpeng 4 shao te Article 369 taiye wünpu te sapnyikpu petition lan te jan yipu me ngaophenpu pha tam. Apex Court ipu-a Article 369-a ütam toishao jingne hipak ütan jingne angpu provision ja ngohnang üne tapa tailak jingne President jing ngaokheng me hanghi ülam-o yejepu yenang. Supreme Court ipu-a Jammu and Kashmir-a Union of India te sheiyang phei me sovereignty enjoy ne mengpu hango yenang. Apex Court ipu-a Jammu and Kashmir ülao state lan phei yoiyoi ne internal sovereignty yenang. Liquor and Drugs Destruction Board, Department of Excise-e teka angpu drugs she yu pheitam ngelak 56 jing menyih Excise Directorate Complex me menge wünyangki. Tikpu items lan me Indian made liquor, foreign liquor, codeine syrup kaiyeng, heroin jai phang sheyange, tali mepu shaopan li mong te tikpu ngohnang. Ngaokha mengpalan me yahpu ngen 7 lakh te revenue ne deposit ne mengyangki. Tepa tikpu-a enforcement wings lüm me District Excise, Mobile Squad she Narcotic Cell lan lingpu ngohnang. Ngaolan shosha me kümne kengnyu ja me pha yenang. Governor La Ganesan-e ipu-a Viksit Bharat Act wangha jani 27 te tangshimlan mongpu phei lingyange Develop India linglak tepu ngohnang. Tapi ST Assembly Constituency mepu üla lipu Wangpang Konyak-a Nagaland Legislative Assembly jing member ne jingpu ya. Üne Chief Minister Neiphiu Rio-a kahtoknyu me meritocracy trend ngaikhan ngaipu e tam, üne tangshimlan te waiye petlak te mong phalak e tam. Tenapu ngaolan hame shonnang sha neng yailan-e lokpu hem jaiha.